Aarit. 300 kilo. Hey, godkendt. Torrassuaq. Yes. Aarit, kalaallit unammisseqai. Takuisiuk. Aarit. Taamannak. Andre, nummer 2-uallarpoq oqimaannerni. 300 kilo kivillugu. Oqimaassutini pingasoriaatingajaa kivippaa. Okay. Ilulissarmiut. Ilulissarmiut. Aap, Ilulissarmiut. Pavia misiliisinnaanani kingulleq atorlugu 230 kiveriaraluassavaa. Pavia massakkut 230 naggataasumik. Aap. Okay, tapersersorparput. Ja. Pavia Berg, tunniutiinnannginneq, naggataaq, misilillugu. Qaa. Pavia nikumi sipaarnagit 10 kilokkaartumik tamaasa kivinnikuuai. Ja. 230 kilo. Qa, qa, qa. Qa, qa, qa. Ai. Ala. Tangatak. Okay. Uani 90 kilo ataallugit Bjørk siuttunngorallarpoq 250 kilo kivikkamiuk. Paviap 220 kilo Uummannaminngaanniit nummer 2-ugallarluni. Taava massakkut uani 105 kilo ataallugit Taatsiaq Nikolaj naligeeqqissaarput. Abraham kivinngitsoorpaa 300 kilo. Kisianni suli periarfissaqarluni. Uani oqimaannerni Kim siuttuugallarpoq qummukaartornermini. Nummer 2-sorlu Andre. Taava aajuna nummer 3-ssaat. Ilulissarmiunninngaanniit. Ansu kinaana? Christiannguaq 240 kilo, misileqqalerpaa aappassaat. Christiannguaq 330, eller 230 kilo. 240. 240, utoqqatserpunga. 240 kilo. Naamik. Okay. Torrak. Godt. Nuumminngaanniit qanoq ingerlavugut? Taatsi. Taatsi. Piareerpit? Taatsiaq Gabrielsen, 310 kilo, Kaassassuk massakkut misilerpaa. Kivikkuniuk siuttunngorallassaaq. Pissanganarsiartua. Taatsiaq Gabrielsen rekorderivaa 300 kilo. Massakkut rekordinik qaangilerpaa 10 kilomik. Taatsiaq 27 ukioqarpoq. 99,7 kilo. Siullermeerlugu 310 kilo. Misilerpaa. Qaa, kajumissaarniarsiuk, qassit. Hey! 310 kilo! Daatsa Gabrielsen siuttunngorpoq. 105 kilo ataallugit. Qassi? Okay. Aana soortugaat, qanoq inginersavisi ilissi? Christianguup naggataaq periarfissaq 240 kilo misilissavaa. Taava tulleriisiinnarlugu Juulunnguaq kivitseqqissooq 250 kilomik kivitsiniarluni. Okay. Torrak. Tulleriisiinnassavagut, aap, vægtikkuteriaannaagamik. Aap. Piareeqqappat? Piareeqqapput. Okay. Illersuisi taamaallaat nippannissaat. Aa, illersorniarsi, kalaaleqatisi. Mikkel, target. Hvad er det næste move, inden vi tager først Ilulissat, men hvad er jeres move? Vores move er, at Abraham vil prøve 300. Okay, godt. Godt. Nu er det Ilulissat. 340 kilo, Christianguaq. Sidste. 340 kilo. 340 kilo, sidste gang. Naggataaq. Aatsaat skrubbit atinikuuai massakkut. Qa, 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 qa. Naamik, okay. Ala. Ukiut tulliani. 240 kilo, okay. Taava massakkut. Taava massakkut 250 kilo. Juulunnguaq. Aap, Juulunnguaq 250 kilo kivilerpaa. Godt. Juulunnguaq kivisinnaasussaava? Juulunnguaraasi immaqa qungujulaaginnassooq. Aap. Juulunnguaq 250 kilo. Aarit. Oqigiisa. Sådan. Torrassuaq. Så er det Abraham i Target i København, som skal prøve 300 kilo igen. Andet forsøg. Okay. Så ved vi, du ikke skal være stærkere, når du er stærk. Massakkut Københavniminngaanniit Target. Abraham. 300 kilo aappassaa misilerialerpaa. Nummer 3-ugallarpoq. 105 kilo ataallugit. Kisianni uani 105 kilo siuttuugallartoq Daatsa Gabrielsen. 310 kilo kivikkamiuk. Yes. Vi venter spændt her i Nuuk og Ilulissat på Abraham. 300 kilo dødløft. Værsgo. Han kommer nu. Kom nu. Skal der klask i nakken eller noget? Ja, sådan der. Ja, ja. Lige præcis. Kom nu. Kom nu. Aarit. Abraham, 300 kilo, andet forsøg. Naamik, okay. Kalaallit siuttunngorallarput, 105 kilo ataallugit. Siuttuugallartoq, Daatsa Gabrielsen, 310 kilo. Massakkut Nikolaj, 315 kilo. Misililerpaa. 315 kilo, Nikolaj kivikkunani 315 kilo siuttunngussaaq, 105 kilo ataallugit. Nikolaj, rekordia, 310 kilo. Ja! Kai Joelsen, siuttunnguallarpoq 105 kilonik. Oh no. Godt. Ilulissat, sumut killippugut, ilissi qanoq ingerlavisi? Juulunnguaq 280 kilomut massakkut qaffappoq. Juulunnguaq 280 kilomut piareersarpoq. Aap. Godt. Mikkel, hvordan siger København? Hvad siger København? De stopper ved 300. Okay, tak. Torrak, qallunaat. Kassasummi naammassipput, qummukaqqissinnaannginnamik. Uagut kalaallisut ingerlavugut. Anso, qassit kilo ma? 280. 280 kilo. Misiliineq siulleq. Aarit. Sådan. 280 kilo kivippa? Aap. Aap. Godt. Uagut Nuumminngaanniit oqimaannerni Juulunnguaq 280 kilo kivippa? Andre, qassit kilomaa kivippa oqimaannerni? 82. Nå, 300 jo. Aap. Andre 300 kilo. Okay. Suli Andre nummer 2 jo oqimaannerni. Nummer 1 jo Kimmi. Taava Juulunnguaq nummer 3-ugallarluni. Juulunnguaq tulliani 300 kilo. Juulunnguaq 300 kilo tullinnguunniarpa? Aap. Okay. Torrak. Uagut Nuummiut. Qanorooq. Sumut. Kim, 380. Fuck. Kim Ujarak Lorentzen, 380 kilo. Misiliinerpa? Kimmip rekordia, 370 kilo. Una kivikkuniuk 10 kilomik ilassavaa. 380 kilo. Ingerlaarnermini qummukajaaq. Tapersersussavarsi qaa. Uani aalajangiisuusussaavoq. Una kivikkuniuk. 380 kilo. Oqigiisa. 380 kilo. Personrekordinik qaffappaa. 10 kilomik. Godt. Ilulissat. Juulunnguaq, 300 kilo. 300 kilo. Uani massakkut ingerlarsorput Nuummiut Ilulissarmiullu. Ilulissarmiut Juulunnguaq 200 eller 300 kilo. Kimmi 400 kilo taanna ingerlavoq. Taava massakkut uani Taatsiaq Nikkulaallu unammersuataarput. Nikkulaat siuttuugallarpoq 315 kilomik. Qassi? Godt. Taatsiaq 320 kilo. Kivilerpaa misilillugu. Siuttunngorniarluni. Kivippaa? Ilulissani Juulunnguaq kivinngitsuulaarpaa. Kivinngitsuulaarpaa. Okay, suli periarfissaqarparlunnik. Aap. Aap. Torrak. Uagut. Nikkulaat Taatsialu unammersuataarput. Nikkulaat siuttuugallarpoq, Taatsiaq massakkut 320 kilo misilerpaa. Taatsiap rekordia 300 kilougaluarpoq. 310 kilonngornikoq massakkut 320 kilikkuniuk siuttunngorluni aamma rekordinik qaangissavaa. Kajumissaassavarsi. Misiliineq siulleq, 320 kilo. Yes! 320 kilo! Pingasoriaatsinik ilippaa, Taatsiaq 99,7 kilo. Siuttunngorallarluni på 105 kilo med. Aarit! Juulunnguakkut. Ansukkut, Ilulissarmioqalerooq. Juulunnguup aappassaa 300 kilo misilissavaa. Aappassaa 300 kilo. Aa, isiginnaartut. Juulunnguaq oqimaannerni nummer 3-ugallarpoq. Aana massakkut nummer 300 kilo. Kaassassuk misilerpaa. Aappassaa. Naamik. Ala. Ansu, naamik. Aap, kivinngitsoorpaa. Godt. Aappassaa iluatsinngitsoorpaa. Godt, uagut ingerlaqqippugut taava Nuummi. Nuummi qanoq ingerlavugut? Nikolaj. Okay. Takuuk, Nikolaj unammersorneqarami. Taatsiaq massakkut 105 kilo siuttuugallarpoq 320 kilo kivillugu. Nikolaj 320 kilo aamma misilerpaa. Taamaalillutik naligiilertussanngorlutik. Abraham, 290 kilo kivinnikuuaa nummer 3-ugallarluni. 105 kilo taallugit. Taava massakkut aajuku siuttuugallartoq Taatsiaq, taavalu Nikolaj tullinnguulluni. Aa, men Uani oqarnikuugatta qanoruna Kaassassummi 10 kilomik qaffaqattaartussaalluta. Taava tassuunaatigut ingerlallugu. Taava kivitsinerpaaq kivitsilluni. Taamaattumik halvanden kilomik ilaqqissinnaanngilaq Nikolaj. Det bliver 23. Tassa. Okay. Nikolaj, første forsøg, 320 kilo. Maluginiassaaq ukua 105 kilo ataallugit. Kivikkuniuk naligiilissapput Taatsiaq Nikolaillu siuttuugallarlutik. 320 kilo. Yes! 320 kilo. Nikolaj Taatsiarlu, 105 kilo ataallugu nalingilerput, kalaallit siuttunngorput. Hvad siger du? Er det okay med 3,25? Eller, ja? Nej. Okay. Uani ajugaaniutip massakkut Taatsiaq Gabrielsen siuttunngorusulluni 325 kilo misilerpaa. 325 kilo, taalaassavara Taatsiaq 99,7 kilo. Det vil sige, oqimaassutini pingasoraarlugu qaangilaarlugu massakkut misililerpoq siuttunngorniassagami. Kaammattorniarsiuk. Ja, Taatsiaq siulliussaaq. Taava tullinnguutissaa Kimmi. 3,25. Ansortugaat. Qanoq? Ansortugaat ilissi tullinnguut utaqqiinnarpusi ilaa? Naamik, juullannguani ukiuni sipaarlugit pingajussaarnissani unitsiinnarpaa. Okay. Ja uagut tassa maanngaanniit Kaassassut naammassivarput. Okay, qujanaq. Taava aamma Qallunaanngaanniit Target, Københavniminngaanniit Kaassassut naammassinikuuagut, uagut suli ingerlaarluta. Massakkut periartussat marluupput. Taatsi 3,25 misilissavaa. Misilereerpagu Kim Ujarak Lorentzen 401 kilo misilissavaa. Okay, taakku marluinnanngorput. Taatsiap kivittariaqarpaa 325 kilo siuttunngorniaruni. Taatsiaq 27 ukioqarpoq, oqarnittut 99,7 kilo. Oqimaassutini pingasoraarlugu qaangerlugulu kivilerpaa massakkut. Taatsip rekorderinikuuaa 300 kilo. Kisianni massakkut qaangernikuuaa 320 kilo kivinnikuugamiuk. Massakkut 3,25 siuttunngorniarluni massakkut kivilerpaa. Ja, qaa, kaammattorniarsiuk. Suli marlunnik periarfissaqarpoq. Okay. Kivingajav, alla. Seeqqoqanngitsuuguni taava issanngilaq. Det er 410 kilo. Eller undskyld, 401 kilo. Op. Ja, amerlangaarmata Lomeraan atulaarlugu. Iu, tassa pissanganartorujussuarmik massakkut killippugut. Pissanganartorujussuarmik killippugut. Tassa qanoruna pisoqalersoq nassuialaartuuvugut. Tassa aajuna massakkut Kimmip 401 kilo. Inissaarullugu taakku amerlangaarmata. 401 kilo misilerpaa kivissallugu. Taava uani 105 kilomi Nikolaj Taatsiarlu naligeqqeqqissaarlutik. Taatsillu misilikkaluarpaa 325 kilo iluatsinngitsuulaarlugu kisianni torrallassallugu. Kisianni siuttuupput kalaallit 105 kilo taallugit. Taavalu massakkut Bjørki oqinnerni siuttuugallarluni. Taavalu oqimaannerni tassa aana Kimmi siuttuulluni. Nummer to-ullunilu Abraham Københavniminngaanniit. Tassa nummer tre. Naalagaaffeqatigiinnermi rekordileriartoqaliivippoq. Tassa ilumoorputit. Eller Qallunaat Nunaanni DFSM-i forbundianni 400 kilo rekorderivaat. Una Kimmip 401 kilo kivikkuniuk qaangilaarlugulu naqissusissavaa kalaallit nakuunerusut. Kimmi periarnissaa utaqqiinnarparput. Ja, Kimmi periarnissaa utaqqiinnarparput, pissanganartorujussuuvoq. Taamaattumik napangertinnikuuarput. Oqalussanngiippusi. Shh, salluunga, kaammattusaarsi, nilliaruluussaasi, 75-iinnaagaluarsi. Oqaluttuarisaanermi, Kalaallit Nunaat oqaluttuarisaanermi siullerpaarpaarpaamik. Kim Ujarak, Kaassassuk, 401 kilo. Iluatsikkuniuk nilliaruloruluussaagut. Ila? Assilisarpiuk? Assilisarpiuk? Assiliutaa. 401 kilo! Hey! Nunarsuarmioqatigut maani tikittalissapput! Unammiarsuaq! Akerassaaq! 401 kilo! Tanngassimaarnaq! Kalaallit! Kak, kak! Iluatakuju. Ilanngupput. Maanga tikittalissapput Kalaallit Nunaat unammiarlutik. Takulaariarsiuk. Kak, kak. Tanngassimaarnaq. Perialermat assorooqataavit. Ja. Pikkunilliagaarpaassa. Nuan. Torrak. Suli Kaassassummi unammineq ingerlavoq. Oqimaannerit tulliit suli unammersuarput. Aap. Uani Taatsi apeqqutaavoq 325 kilo misileqqissaneraa. Uani Juulunnguaq naammassivoq. Taatsiaq kisima amigaataalerpoq. Taatsiaq tugaat 325 kilo misileqqinniarpiuk? Godt, naammassivugut. Isiginnaartut. Ja, takuisiuk. 401 kilo. Ingasappaat, kakkappaat, tanngassimaarnarpaat kalaaliulluni. Kim Ujarak Lorentzen oqimaannerni siuttuunngoqallarpoq 401 kilo kikkamiuk. Nummer to-uvoq Qallunaaninngaanniit Andre, 280 kilo kivikkamiuk. Nummer tre, Juulunnguaq, 250 kilo, eller 280 kilo aamma kivikkamiuk. Tassanngaanniit, okay, qanoruna, 105 kiloni siuttuugallarput Nikkulaat Taatsiarlu naligeqqissaarlutik 320 kilo. Nummer tre, Abraham, Danmarkiminngaanniit 380 kilo kivippaa. 280 kilo, toqaterpunga. 320, 280. Oqinnerni Bjørk, Nuumminngaanniit siuttuunngoqallarpoq 250 kilo kivikkamiuk. Paaviap Uummannaminngaanniit rekordiliilluni 220 kilo kivippaa. Godt. Massakkut Kaassassumminngaanniit qajamut ingerlalerpugut. Una qajaq, qajamik taasarparput, Kalaallit Nunaanniikkatta, takuuk usuusaqarami. Ja. Taava qajaq una imaqarnani 100 kiluuvoq. Immikkukajaa tassa sanatinnikuuarput assigeeqqissaarluta Ilulissani Københavnimilu. Takuuk pissanganartua massakkut. Uani Nikkulaat Taatsiarlu imminut qaangerniartussaapput. Okay? Nalunngilara Taatsi uani nukittunerulaartoq. Pissanganaqqissaaq uani nooqqissagutut tullianut unammissallutik. Suli unammissutissat pingasuupput. Qajaq, Umimmak, Poorsuillu. Tassa pointit katiterneqareerpata, taava pointit katinneranni qanoq inissittoqarnissaa taanna suli pissanganarsiartorpoq. Suu. Uani Kaassassummi taamatut inissittoqaraluartoq kisianni unammissutsit sisamat tamarmik naammassereerpata. Suu. Taava pointitigut inissiffissaq taanna suli pissanganarsiartorpoq. Massakkut pointit takusinnaavarput. Philippeertugaat aapikkua pointit. Kim Ujarak Lorentzen oqimaannerni siuttunngorallarluni 10 point. Nummer 2-lluni Andre, 9 point. Juulunnguaq nummer 8, eller Asalluguaq nummer 3. Taavalu Christiannguaq Jørgen Kishilu. Tassa aajuku marluullutik Taatsiaq Nikkulaallu Abrahamilu aapikku. Bjørkilu tassani massakkut takusinnaavarsi pointsystemikkut kikkut siuttuugallartut oqimaassutsimmi. Takusinnaavisi, isaqussakatussavisigut? Una atortassavanngooq. Godt. Qajaq. Godt. V, V. V. Op. Godt. Una qeqqaniitillugu. Ila. Sådan. Qajakasik oqimaannermut. Okay. Yes, godt. Uani Nuummiut aallarteqqaassaagut. Bjørk. Bjørk piareeqqanerluni maani Nuummi. Pavia. Pavia piareeqqanerluni Ilulissani. Aasinaasiit isiginnaartut. Aasinaasiit uani ataatsikkut tamaasa ingerlatsissavagut, oqimaassutsit ataatsikkut taavalu qummukariartorlutik. Strategiissavaanaasiit ajunngilaq kikkut una kivikkusunneraat qummukariartorlutillu. Kisianni uani 5 kilomik ilaqattaarneqassaaq. Okay? Pissanganartua, godt. Nuumminngaanniit. Bjørk Lange Christensen, 90 kilo ataallugit. Eqqaalaassavara. Ukua immikkut sanatinnikuugatsigit, det er hånd, eller hånd, handmade. Det vil sige, nammineq kakkiorlugu sananikuugaat. Taava una 100 kilovoq. Ilulissani 96 kilo. Københavnimi 100 kilo. 100 kilonngortissavarput. Taava uagut Ilulissarmiut 2,5 kilomik ilassagamik uani, taava 101 kilonngorlugu. Taava massakkut uagut aajuna halv kilut, Kimmip 401 kilomik atugai. Ja, uunga ikkuppagut. Uunga ikkuppagut taava aana 101 kilo. Københavni 101 kilo, Ilulissat 101 kilo. Aallartissaagut tassanngaanniit. Got it? Godt. Godt. Bjørk Lange Christensen, 90 kilo ataallugit, Nuumminngaanniit. Aallartilerpoq. Kissassaatitut 101 kilo. Qajaq. Takanna. Sådan. 101 kilo. Godt. Takuana pissanganartua Bjørki. Bjørki Pavel unammersuarput. Bjørki massakkut siuttuugallarpoq dødløftimik kivittunerugami. Kisianni uani Paviap qaangersinnaavaa ajugaaffigalugu unammillerlugulu. Ilulissani Pavia. Ila Ansu, Ilulissarmi qanoq ippat? Utaqqikatapput. Ja, takanna. Pavia, aat. Pavia takulaartigu, aap, qujanaq. Judo. Pavia Nielsen. Sådan, 101 kilo. Tammingajappoq. Det vil sige, uani kaassassut, ila qanoruna qajami. Bjørki, Pavia naligiilerput. Tullinnguupput. Må vi høre, hvad hedder Mikkel? Target. Ja. Hvad vil I starte med? Abraham starter på 101. 101 kilo, godt. Må vi se Abraham løfte den 101 kilo qajaq, tak. Så er det nu, Abraham. Så er vi klar. Abraham. Københavniminngaanniit 101 kilo. Sådan. Taava Taatsiaq Gabrielsen. Aamma kissassaatitut atulerpaa. Qajaq. Okay. Uani oqaatigisinnaavarput Taatsiap rekorderivaa 130 kilo uani. Kisianni eqqaalaassavarput 130 kilo atortorussaaruterput qajaq alla. Una aatsaat misilipparput aatsaat tikikkami. Taava Nuummi Københavnimi tamaasa aatsaat misilerparput unaqqissaaq. Allaanerussuteqarami qanoq silissusaa assigiinngitsutigullu. Kisianni Taatsi massakkut 101 kilo misilerpaa, rekorderinikuullugulu tre, eller undskyld, 130 kilo. Abraham. Aatsaannguaq Københavnimi kivitsisoq. Rekordilivoq, personlig rekord, 101 kilo kivikkami, aatsaat misilippaa. Taama eqqaasinnaavarput, Pavia. Pavia 110 kilo, qajaq alla kivinnikuuaa. Godt, Taatsi takanna. Kissasserniaat. Kaammattoriarsuit. Sådan! Oqaisa. Godt. Nikolaj, vil du have en opvarme? Okay. Nikolaj, Taatsialu unammisut, aamma kissassaatitut, 101 kilo kivilerpaat. Nikolaj, rekordia, aamma 130 i år, qajami. Kisianni oqarnittut qajaq alla. Godt. Sådan. Yes. Ansoortugaat, ingerlarsuinnassaasi. Aap, nammineq ingerlaannassuugut. Nammineq una kina tullinnguuppa? Juulunnguaq 100 kilo oqimaannerni kivitsissaaq. Okay, Juulunnguaq. Tassa Juulunnguaq. Nummer siullermeerlugu misilerpaa, qajaq 101 kilo. Ja, ja. Qajannguaq asik. Ja, qajarput maani annakannajaalaarpoq. Akisinni maavaarnerusunut peqassagaluarasi sami tempoa. Okay. Ilulissaniippugut. Mikkel. København. Yes. Hvad siger Mikkel? Jeg har Abbe, der gerne vil løfte 120. 120 kilo? Okay. Yes. 120 kilo. Opvarmning. Værsgo. Aarit. Imminut kaammattorput. Sådan. Aarit. Kalaallit unammilleqai. 120, eller 120. 120. Abbe. Kissasserniat. 200. Kimmi kissassilaalerpoq aamma. 100 kilo. Københavnermiut 120 kilo kiverikatappaat. Uagut kissassilaarta. Yes. Kina? Kissasserusuttorpa tassa. Kivipparsi tamarmi ila. Ja, ja, sorry. Kina tullinnguuppa uani, qasserniarpisi, isumagivarsi. Ansu. Qanoq ingerlavisi? Aap. Massakkut Killi kivitsissaaq. Killi 101 kilo. Aap. Okay, torrak. Mikkel. Hvad siger Abraham? Hvad vil han? 100, 110. Abraham 110 kilo. Godt. Ilissi una? 106 kilo. Det vil sige 111 kilo, Mikkel, ikke? Nej, ja, 111, undskyld. 111 kilo, op. Kina 106 kilo-niartoq? Maani? Bjarke. Godt. Bjarke massakkut maani Nuummi kivitsilerpoq 106 kilo, Ansu. Pavia unammillertaa. Bjarke rekord til 115 kilo. Iluatsinngilaq. Ikke godkendt. 106 kilo. Iluatsinngitsoorpaa maani. Ansu, sumut killippugut tappikani Ilulissani? Christiannguaq kivinngitsuulaalaarpaa. Iluatsinngitsoorpaa 101 kilo. Aap. Christiannguup. Aap. Okay. Kisianni siullermeeqaluarpoq aatsaat. Siullermeerpoq, aap. Uagut maani Nuummi Bjarkep 106 kilo iluatsinngitsoorpaa. Aap, taava Pavia 105, ja, 106 kilo misilissavaa. Kiap? Paviap. 100 kilo kivereernikuugamiuk massakkut. 106 kilo. 5 kilomik ila. Aap. Okay. Pavia, Bjarke unammillertaa. Paviap 106 kilo kivikkuniuk siuttunngussaaq qajami. Okay. Uummannaminngaanniit Pavia. Pavia, Bjarke 106 kilo kivinngitsoorsimavaa. Illit kivikkukku siuttunngussuutit. Aarit. Qaa, aamma Nuumminngaanniit kajumiattaarniarsiuk. Pavia Uummannaminngaanniit. Hey! Pavia Nielsen Uummannaminngaanniit 90 kiloni qajami siuttunngorallarpoq, 106 kilo qajaq kivikkamiuk. Pissanganarsiartua. Okay, target København. Abraham. Abraham, hvad skal han løfte? 106. 106 kilo. Okay. Hvis Abraham løfter 106 kilo, så bliver han førende sammen med Pavia Nielsen fra Uummannaq. Yes. Yes. Abraham Carter from Denmark. 106 kilo. Alla! Naaminngooq. Godt. Qallunaat suli siuttuupput, 320 kilo kivinnikuugamikku. Godt. Uagut. Ansu, illit qanoq? Massakkut Kikki 106 kilo misilittussaavaa. Okay. Nuumminngaanniit kina tullinnguuppoq maani? What's next? Kikki, qaa tapersersoriartigu. Ala, naamik, godt. Uagut Nuummi, Taatsak Gabrielsen. Qassi? 111 kilo. Taatsak Gabrielsen, 111 kilo. Taatsak kivikkuniuk, uanga qaagami, siuttunngorassaaq. Yes! 111 kilo, Taatsak Gabrielsen. Tussariissiinnavissuuvoq. Unammillertaa naligeqqissinnaartut. Nikolaj Joelsen. 111 kilo. Kivikkuniuk naligeqqilissapput. Eqqaamallugu naligeqqeqqissaarput. Ja! Sådan, naligeqqissaarput. Jak. Hvad? 111 kilo. 106. Bjarke, aappassaa 106 kilo kivinniarpaa. Massakkut aallartoq Pavia siuttuuvoq, 106 kilo kivinnikuugamiuk. Pavia Uummannaminngaanniit. Bjarke Nuumminngaanniit unammillerpaa. Pavia siuttuugallarluni. 106 kilo. Misiliineq aappassaa. Kaammattorniarsiuk. Yes! Godkendt! 106 kilo. Pavia Nielsen. Bjarke naligiilerput 90 kilo taallugit. Pavia misiliisarpoq qaffasinnerusumik qaangerniaruniuk, siuttunngorniaruni. Ilulissarmiut, qanoq ingerlavisi? Christiannguaq 100 kilo aappassaa misilissavaa. Aappassaa? 106 kilo. 101 kilo. 101 kilo. 101 kilo. Qa, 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 qa. Atuatseqaa. Fuck. Aap. Hæ? Bomber plates. Bomber plates. De sorte, som vi er. Sådan noget bomber plate. Ja, Iviarmiut. Assigiinniarlugit. Godt. Kim Ujarik Lorentzen, oqimaannerni. Massakkut 131 kilo. Misilerpaa. Kim is doing the same weight as you now. Oqaatigisinnaavarput Kim Jorik Lorentzen, 27 år, 146 kilo, timimi oqimaassutimiuk. Kimmillu rekordia logpressimi qajami 165 kilo. Massakkut aana 131 kilo. Kissassaatitut tigulerpaa. Ja, ja. Godt, kina tullinnguuppoq maani Nuummi? Piareerpisi, suna kivinniarpisiuk? Ilulissarmiut pauselaarput, aamma Danmark kørselaarput. Taava uagut Nuummiut kivitsissaagut, kina tullinnguuppa? Tatsi. Tatsiaq Gabrielsen, 120 kilo. Massakkut kivilerpaa. Ja. Utaqqiisaasumik Ilulissarmiut Københavnermiullu oqaluppallaaramagu pauselaarput. Taava Tatsiaq Gabrielsen Nikolaallu oqarnittut assigeeqqissaarput. Uani nassaartariaqarput kina ajugaassanersoq siuttunngorlunilu. Okay? Pissanganaqutaat tassa taakku naligiikkami assut. Massakkut Tatsiaq Gabrielsen qajaq 120 kilo aana misilerpaa. Oqaatigisinnaavara Tatsiap rekordia 130 kilo. Voq. Qajami allami. Aana 120 kilo. 120 kilo, første forsøg. Quatsilaarooq. Misileqqissava? Okay. Anersaartortilaarlugu. Natsiajugilatit. Okay. Utaqqiisaasumik Nikolaj misilissaviuk? Nikolaj, 121 kilo. 121 kilo minittaqattaaq, 121 år. Tassa aatsaannaq Tatsiap tallini siaariannginnamigit taanna misiliinertut atussava? Naamik. Misiliineq, aap, misiliivoq. 75 sekundiupput, una siulleq misiliineq iluatsinngilaa, suli marluk periarfissaqarpoq. Godt. Massakkut Nikolaj Joelsen, 121 kilo. Nikolaj, una kivikkuniuk. 105 kilo siuttunngussaaq. Yes! 121 kilo. Nikolaj aamma 130 kilo, rekordia, det vil sige, suli 10 kilo ilasinnaavoq. Godt. Tullinnguuttussaq. Uagut utaqqinitsinni aajuku nuileqaat. Aamma nalunngilara. Massakkut. Anersaartornaanngilatit. Anersaartulaarnaanngilatit. Anersaartortilaarlugu taatsi. Taava Bjarke, 111 kilo. Yes. Aajuku qallunaat nueqqipput. Ngajapput. Nueqqipput. Aa, nueqqipput, nuinngillat. Ala. Teknikkikkut tassa una siullerpaasumik misiligatta. Taava Thiele pisuutiinnassavarput. Thiele una. Takuuk. KNR-iunngilaq Thiele una. Ja, nueqqipput, torrak, ansoortugaat. Aap. Oqaatigisinnaavara Paaviap 111 kilo kiveriaraluarami iluatsinngitsoornikuuaa. Juulunnguup aajuna massakkut 110, 11 kilo kivinnialerpaa. Okay. Maani ingerlaannarnikuugatta unammisut nissularamik. Mikkel, hvordan står det til nede hos jer? Vi venter på, at Andre må løfte. Okay, jeg kan fortælle, at der var lidt tekniske udfordringer her. Men hvad hedder det? Jeg kan fortælle, at på under 105 kilo, så er det Nikolaj, der har lige løftet 121 kilo og foran på de 105 kilo foreløbig. Og på de tunge drenge, så er det Kim, der fører lige nu på 131 kilo. Okay. Og så på de lette vægte, så står de lige faktisk, Pavia og Bjarke med 106 kilo hver. Godt, så er det, må jeg se, er det Abrahams tur? Undskyld, Andrej. Android. Andrej. Abraham, han stopper her. Okay. André er klar til at løfte 131. 131 kilo. Godt. Yes. Ja. Må vi se de 131 kilo, der går der, der går der. Ja. Yes! André, 131 kilo, godkendt, torrak. Taava Ilulissani una kina? Kikki. Kikki. Kikki iluatsinngitsoorpaa. Ja, 105 kilo iluatsinngitsoorpaa. Taava massakkut 105 kilo Christianguup misilissavaa. What's next, André? Kina misilerpa massakkut? Christianguaq. Qassit kilo? 106 kilo. 106 kilo Christianguaq. Takulaa, takulaa. Datsi skal forsøge igen. 121. Datsi. 121. Datsi Gabrielsen.